Eesti on jätkuvalt noorte narkootikumide tarvitamise sageduse poolest Euroopas esimeste seas. Lausa 90% narkosõltlastest on tunnistanud, et esimest korda proovisid nad narkootikume, enamasti just kanepid, kui nad olid 12 või 13 aastased. Politsei hinnangul see probleem aina süveneb. Üle kolmandiku Eesti 15-16-aastastest koolilastest on elu jooksul mõnda illegaalset tuimastit tarbinud. Kõige levinum narkootikum noorte seas on kanep. Tervisearengu instituudi poolt Eesti kooliõpilaste seas läbi viidud uuringu andmetel on vähemalt korra elus kanepit tarvitanud 7% 11-13-aastastest koolilastest. 15-aastastest lausa 17%. Me ei tea kunagi, kuidas see aine meid nüristab või mis see lõpptulemus on. Et ma arvan, et me kõik võiks jõuda vähemalt täiskasvanu ikka selle ajupotentsiaaliga, mis meile on antud looduse poolt. Mullu registreeris politsei üle Eesti 230 alaealiste narkoväärtegu, neist Tallinnas 64 juhtumit. Narkosõltuvuse tõttu Tallinna laste turvakodu rehabilitatsiooni üksusesse sattunud tütarlaps oli 12-aastane, kui esimest korda kanepit tõmbas. Sealt edasi tulid mängu juba kangemad uimastid. See rikub su tervist. See muudab sind ise ennast, muudab su seda aju kõike, nagu see rikub ära lihtsalt kõik. Suutlus, kõik selline asja. Aastakümneid narkosõltlaste nõustamisega tegelenud Nelli Kalikova sõnul on 90% sõltlastest alustanud just 12, 13 või 14 aastaselt. Kui vaadata läbi aastate, siis võib-olla isegi 15 aastat tagasi või rohkem alustati veel varem. 8-9-10. On uuringuid, mis näitavad, et kanepit tarvitanud noortel esineb enam depressiooni, ärevust ja enesetapumõtteid kui neil, kes kanepit ei tarvitanud. Tekivad tähelepanu ja mäluhäired ning õpiraskused. Olen peaaegu 10 aastat turvakeskuses töötanud ja olen näinud noori, kellel on suured ärevused selle tõttu, ka varased skisofreenia ilmingud, keskendumine täiesti null. Nad küsisid minu käest midagi, ma vastasin ja minu töö pärast nad küsisid täpselt sama küsimust uuesti. See tekitab juba erinevaid raskusi ka koolis. Ei suuda koolis keskenduda, ei suuda õppida, jääb kool ära ja siis jõuvadki lõpuks tänavale ja hulguvad ja seal probleemid süvenevad. Uimastisõltuvuse diagnoosiga lapsed saavad abi Tallinna lastehaiglas. Valdavalt jõuavad sinna teismelised alates 14. eluaastast. Tallinna lastehaigla Laste vaimse tervise keskus pakub nõustamisteenuseid sõltuvusprobleemidega alaealistele ja nende vanematele. Nõuandeid, kuidas lastega narkootikumidest rääkida, leiab veebiaadressilt tarkvanem.ee/narkootikumid. Tallinna mereäärne piirkond peidab sajandite taguseid aardeid. Järjekordne laevavrak tuli Lootsi tänava ehitustööde käigus päevavalgele, kus leiuks osutus seni teadaolevalt suurim leitud keskaegne 25-meetrine meresõidulaev. 25-meetri pikkune vrak leiti Härjapea jõe suudmealalt. Kunagi asus siin sadam. Härjapea jõe säng on aegade jooksul liikunud, samuti on liikunud rannajoon. Esialgu arvatakse, et laev pärineb 14. sajandist. Hämmastavaks ja ühtlasi rõõmustavaks teeb asjaolu, et laev leiti pooleteise meetri sügavuselt maalt. See piirkond ilmselt on kõige rikkalikum üldse, kuna see on vana mere põhi sisuliselt, kus me täna toimetame. Et veel 18. sajandi lõpus ja osaliselt võib-olla 19. sajandi alguses oli see piirkond ikkagi mere all veel. See konkreetne piirkond veel eriti huvitav, et kunagine Härjapea jõgi suubus ilmselt kusagil Narva maante kandis, ega me siit väga kaugel ei ole. Leidusid on välja tulnud mõned, näiteks nii nimetatud kapsatünni põhi. Mida tegelikult tünnis hoiti, see selgub täpsemate uuringute käigus. Samuti pakkekangas ja mõned jalatsi jäänused. Palju enam leide saadi kätte praegu paksus Margareetas näidatava kogepardalt. Kadrioru kogeks nimetatud laev oli 18 meetri pikkune ja 6 meetri laiune. Laev oli tõenäoliselt ehitatud 14. sajandi alguses. Iga keskaegne kaubalaev Tallinnast on umbes sama oluline leid, kui on viikingi laev Saaremalt. Üks küsimus on see, et kas tegemist on kogega. Et praegu kaevamiste käigus on näha laeva sisemine osa. Seal on mitmed detailid, mis tõesti viitavad keskaegsele laevale või varauusaegsele laevale. Aga selleks, et väga täpselt see tüüp paika panna, on tarvis ka näha laeva väliskülge. Nädala teiseks pooleks on vrak välja puhastatud.
siis otsustatakse, kuidas vrakk välja tõsta. See tuleb igal juhul võtta maasest välja, sellepärast et tegemist on ehitusplatsiga ja sinna tuleb hoone. Ja nagu tänapäevastel hoonetel ikka, need maa-alused parklad ulatuvad üsna sügavale, nii et oma originaalsesse kohta see laev jääda ei saa. Ajalooteemadega ka jätkame. Võrreldes Euroopas kehtivate reeglitega on Eesti muinsuskaitse kohati liialt karm. Arvas täna muinsuskaitsepäeval Rootsi bastioni koristust algutel osalenud president Alar Karis. President oli kevadiselt töökas ja innustas igati hoidma meie imekaunist Hansalinna. Algas muinsuskaitsekuu. Tallinnas tähistati rahvusvahelist muinsuskaitsekuu algust talgutega Rootsi bastioni Türgi tiivas. Talgute eesmärk on pöörata tähelepanu üsna vähetuntud kaitserajatisele. Linnamuuseum on huvitatud bastioni käigu avamisest külastajatele. Kui me siin täna midagi ära teeme, et siis saab sellega kohe kasutusele võtta. Et bastioni käike on ju Tallinnas avatud juba terve hulk, aga et see ring on nagu veel suurem ja suurem, et sellest ka see valik. Talgutel osalesid Eesti Kunstiakadeemia tudengid, kuid kohale oli tulnud ka president Alar Karis, kes tõdes, et meie riigis tervikuna on muinsuskaitsereeglid üsna karmid. Kui käia seal samas Euroopas ringi, kuhu me ka ju kuulume, siis on väga erinevad lähenemisi. Meie püüame seda vana ikka väga hoida ja nii, et see uus ei hakka teda segama. Nii et mõnikord tundub isegi, et kohad on liiga karmid. Kas teile on Tallinna linnapildis jäänud silma mingid hooned, mis tuleks kindlasti korda teha? No eks neid ole ikka veel, aga ma ei taha öelda, et üks või teine hoone parem on, aga siin samas Toompealgi ja Toomkiriku taga on mõned majad, mis on väga räbaulas olukorras ja ma usun, et see hambaauk tuleks kindlasti seal korda teha ja rüütelkonna hoone täpselt samamoodi on ju veel korda tegemata. Keerulisem on lugu just eraomandisse kuuluvate muinsuskaitseobjektidega. Tallinna linnapildis riivavad senini pilku kolemajad, millel omanikud lihtsalt laguneda lasevad. Kõik see, mis on kultuuriväärtus, ei ole aga ainuüksi eraomand, vaid avalik huvi, leiab muinsuskaitse nõukogu esimees Alatalu. Ja siin koha peal me jääme nüüd oma seadustega küll natuke jänni, et neid survemehanisme, kuidas inimesi panna tegutsema, peaks olema rohkem. Ja me teame ju järjest, et kus on tehtud ajaloolise hooneid korda, sinna tuleb ka elu tagasi. Et nad on nagu kohalikud tõmbenumbrid, et see on, muinsuskaitsel on tegelikult nagu hästi mitupidi mõjutaja roll. Selline hävida laskmine on ikkagi nagu üldrahvalik kuritegu. Muinsuskaitse kuud tähistatakse Eestis juba 37. aastat. Terve kuu vältel toimuvad talgud, mille käigus tehakse korda erinevad ajaloolised paigad. Korda tehakse ka aedusest huvi linnaajenduse vastu Tallinnas aina kasvab. Sel kevadel tuleb juurde nii kogukonnaaedu kui ka õppeaedu, mille tegevust linn toetab. Ühtekokku pakub sel aastal linlastele silmailu ja tegevusvõimalusi 159 kogukonna ja õppeaeda. Rohenäppudel on aeg käsi mullaseks teha. Sellised lastaaedu, koole ja teisi linnaasutusi, mille õppeaedu linn algava laiandushooajal toetab, on kokku 71. Üks nendest on komeedi lastaaed, kus aknalaudadel kasvavad laste endi külvatud tomatid, taketesed ja astrid, mis kõik ootavad oma aega, et leida koht õues taimekastides. Kastid ise on juba 2 aastatagusest ajas, kui saadi samuti linnalt toetust õppeaja rajamiseks. Kõik need kastid on rajatud vanemate abiga ja homme on meil ka talgupäev. Vanemad tulevad appi multsi vedama ja natuke ka rohima. Õppeajas kasvatatakse püsililli, rabarberit ja maasikaid. Sel aastal plaanitakse aga külvata rohkem maitsetaimi. Kuidas lastele meeldib selline potipõllundus siis? Väga meeldib, väga meeldib. Nad on igal pool ninapidi juures ja vanemad lapsed muidugi aitavad ka kasta ja kui õpetaja ette näitab, siis rohita ja nii, et see kuidagi käib meie aia juurde, et meil on see aiandusega tegelemine. Ka kogukonna aedasid on sel hooajal rohkem kui mullu. Vajalike materjalide, töövahendite ja inventari soetamiseks või ka talgute ja töötubade korraldamiseks saab selle aastal linnalt toetus 28 kogukonna aeda. Praegu ongi just kõigil kogukonnaaednikel ja teistel rohenäppudel õige aeg võtta tee ette Pärnamäe jäätmekeskusesse, kus sellest nädalast jagatakse aiatöös nii vajalikku kompostimulda tasuta. Praegu seisame siin ühe kompostiauna juures, mis on siis umbes 1000 tonni. Ja nagu näha, siis siin platsi peale on meil ka ruum nii-öelda piiratud, ehk siis kuna praegu tuleb hooaeg peale, kompostil võiks või selle vastu võiks olla suurem huvi, siis me tahaksime sellest valminud partiist nüüd sinne ka kiiremas korras siis lahti saada selleks, et hakata uusi tegema.
Kompost on Pärnamäe jäätmekeskuse oma toodang ja igatpidi kontrollitud ja sertifitseeritud. Üks klient saab kaasa võtta 15 kuupmeetrit komposti ja tasuta jagatakse seda mai lõpuni või seni, kuni kaupa jätkub. Lasnamäel Saare Piiga puiesteel sõidab alates tänasest ise liikuv buss. Tallatakso asemel saavad linnaosa elanikud jalavaeva vähendada Virbi Maxima, Laagna kaubanduskeskuse ja Lasnamäe Meedikumi vahel. Tegemist on nii öelda viimase kilomeetri lahendusega, millega saab ligi sinna, kuhu suur buss ei sõida. Peab mainima, et ise liikuvad bussid hakkavad Tallinna linnapildis juba vaated tavapäraseks saama. Kas teie sõidaksite bussiga, mil pole juhti? Selle küsimuse üle saavad aprilli lõpuni mõtiskleda Lasnamäe elanikud, sest seal veereb ringi ise sõitev buss. Elanike jalavaeva vähendatakse Virbi Maxima ja Meedikumi vahel. No näiteks sellel konkreetsel tänaval ju meil ühistransport ei sõida ja see teebki seda viimast otsa, mida inimene praegu ühistranspordiga läbida ei saa, veelgi mugavamaks, kui saab sõita sellise bussiga. Liikuda on mugavam ja jällegi eakamal inimesel lihtsam saada kas Meedikumisse või siis poodi. Varasematest katsetustest erineb Lasnamäe oma selle poolest, et buss sõidab jalakäijate teel. Praegu kogutakse siin infot, kuidas uudne liiklusvahend saaks turvaliselt inimeste keskel sõita ja millised õiguslikud raamid selle toimimiseks vajalikud on. Kindlasti tehnoloogia ettevõte saab siit infot, mis juhtub siis, kui näiteks tuvi lendab või koer jookseb. Meie saame siit seda infot, milline peaks olema õigusruum selleks, et sellised liikumisvahendid üldse liikuda saaksid, millised peaksid olema tänavruumi kohandused selleks, et seda tehnoloogiat saaks meie tänavatel kasutada. Uurisime ka, kas kohalikud sõidaks ilma juhita bussiga. Я даже не знаю. Наверное, да. Сейчас такие технологии, что я бы поехала, наверное, попробовала бы. Там техника может сломаться и что-то может в технике случиться и авария. Inimeste seas buss päris iseseisvalt ei sõida. Et veeremine oleks turvaline, kulgeb kaasa ka operaator. Inimeste vahel manööverdades ongi just see, et inimene on üsnagi ette arvamatu. Et kui auto sõidab alati nii-öelda põhimõtteliselt oma reas, et siis inimene, noh, tal ei ole seda joont järgi. Ehk siis see annab meil sellist natukene keerukusse juurde, aga hetkel oleme... Ma arvan, et päris hästi kohanenud siia liiklusesse. Ise liikurit saab Saare Piiga puiesteel katsetada aprilli lõpuni. Kas neid sõidukeid saab varsti Tallinna teedel regulaarselt kasutada, näitab tulevik.